Mi nun klakas ĉe Go Live, which ankaŭ por mi povas esprimi go live. Okej. Nun ni estas en YouTube. Which ankaŭ por mi povas esprimi go live. Okej, jen. Okej, bone. Momenton, mi klopodos trovi, jen ĝi estas. Okej, ni faris tion. Well, ĉi tiu kongreso estis kaj estas granda kunlaboro, kiun ni faris en la pasintaj 2 monatoj iom rapide. Kaj estis multaj membroj de la Landa Kongresa Komitato, kaj ni agis sub la gvido de Jordan Kalulich. Jordan prenis la devon, la respondecon tre mature, tre vigle, tre ĝuste por havigi al ni ĉiuj ĉi tiun kongreson. Do ni memoros tiun nomon, Jordan Kalulich. Li estas estrarano de Esperanto-USA. Li ankaŭ estas tiu, kiu organizas nian Google Ad Grants, kiu estas iom komplika por fari efike, sed tio estas fruktodona reklamo, kiun Google faras por ni kiel senprofitcela organizo. Ankaŭ Jordan estas nia nova kasisto. Do li prenas multajn respondecojn, li faras multajn taskojn, aparte en la pasintaj 1-2 monatoj, por havigi ĉi tiun kongreson al ni ĉiuj. Do, kiuj ni estas ĉi tie en la Landa Kongreso? Ni estas ĉirkaŭ 30-50 amikoj ĉi tie en nia virtuala Landa Kongreso. 350 amikoj ĉi tie. Ni aktivas en ses kontinentoj. Ni havas reprezentanto en niaj gastoj de la ses kontinentoj, de Oceano kun Aŭstralio, Azio, Norda Ameriko, Suda Ameriko, Eŭropo kaj Afriko. Ni estas amikoj, kiuj aktivas en pli ol 40 landoj. Ni aktivas en preskaŭ ĉiu ŝtato de Usono, en multaj lokaj grupoj. Ni estas tiuj, kiuj estas internaciaj amikoj, kaj ni estas tiuj, kiuj estas tiu fama granda rondo familia. Ĉi tio estas pli internacia kongreso, kiun mi iam ajn spertis, mia opinie. Do mi estis en unu Universala Kongreso, sed pri landaj kongresoj ĉi tio estas la plej internacia, la plej granda, la plej aktiva, kiun mi iam ajn en mia vivo spertis. Kiuj ni estas rilate al UEA? Well, ni estas ankaŭ multaj individuaj membroj de UEA. Esperanto-USA estas organiza membro de UEA, ĉar UEA havas kelkajn tipojn de membroj. Ankaŭ Esperanto-USA havas ĉirkaŭ 50 delegitojn de UEA. Do ni forte rilatas kaj kunlaboras kun UEA ĉe kelkaj niveloj. Kion ni faras dum ĉi tiu landa kongreso. Ni celebras la 75an datraveno de la Unuiĝintaj Nacioj. Tio estas granda celebro. Ni amikiĝas unu kun la aliaj, kiel ni kutime faras en niaj renkontiĝoj. Ni lernas kiel uzi novajn teknikajn ilojn, ekzemple Zoom, sed ankaŭ Discord kaj eble aliaj ilojn. Chuck Smith estos kun ni, kaj ni memorigos nin kaj raportos pri Amikumu kaj aliaj iloj. Ni cerbumos pri malkovri ideojn, krei projektojn, kaj aliĝi kun novaj kaj malnovaj amikoj por plibonigi la mondon. Tion vi vidos en nia hararo. Ni daŭros en nia vigla aktiveco post la kongreso. En mia antaŭa sperto, kelkfoje ĉe landa kongreso, mi sentis, ke, ho, mi nun havas inspiron kaj ideojn pri kion fari, kaj dum la landa kongreso okazis multaj ideoj. Sed post la kongreso estas malfacile memori kion ni planis fari, kaj kelkfoje mi simple, kiel oni diras, faligis la pilkon. Sed por ĉi tiu kongreso ni jam planis kiel konservi la ideojn, kiel memori la projektojn kaj daŭri en la aktiveco, la vigla aktiveco, kion ni jam planis kaj komencis dum la kongreso. Kaj ni malkovros novajn manierojn kunlabori kun aliaj esperantistoj kaj kun esperantaj kaj neesperantaj organizoj. Kio estas nia fokuso? Estas kelkaj novaj ideoj kaj kelkaj malnovaj ideoj. Mi misliterumis internacia. Ni fokusas en niaj junuloj, en niaj lokaj grupoj, en la Unuiĝintaj Nacioj, certe en internacia amikeco kaj kunlaboro, kun la Internacia Deklaro de Homaj Rajtoj. En la 17 celoj de daŭripova evoluo. En la angla, mi klopodas memori, the Sustainable Development Goals of the United Nations. Kaj ni fokusos en kunlaboro kun aliaj organizoj, UEA, ILEI, AAIE, USE, TEJO, ESOFO kaj aliaj tiaj amikoj. Kiam vi vidos la hararon, vi rimarkos, kiom da aferoj ni planas fari dum ĉi tiu semajno. Kion ni bezonas? Nun kaj post la kongreso, ni bezonos volontulojn, kaj ni havos manierojn allogi kaj kunlabori kun la jamaj kaj novaj volontuloj. Ni bezonas monkontribuojn, kaj tio ne estos sekreta dum la kongreso. Ni bezonas membrojn. Ni devas kreski en nia membrokvanto. Ni bezonas viajn ideojn. Kaj ni ĉiuj lernos dum la kongreso kiel ni malkovros, kaptos kaj aktivigos niajn ideojn. Kaj ni bezonas vian, nian energion. Kaj tion ĉio ni havas. Do, ni rigardos la hararon. Momenton. Okej. Momenton, mi trovos la horaron. Well, estas unu horaro, momenton. Okej. Okej. Ni estas, pro tio mi misliterumis. Ni estas ĉe la solemna malfermo. Post ĉi tiu kunsido okazos la prelego de Duncan Charters. Duncan Charters estas la prezidanto de UEA, la Universala Esperanto-Asocio. Li havas multajn ideojn, li havas jam bonajn planojn kaj projektojn, li havas grandan bonan vizion, kaj tio estas granda ŝanco, granda avantaĝo por ni, ke li estos kun ni en la venonta horo. Mi nur montros kelkajn aferojn al vi. Post tio estos kunsido pri Discord. Kio estas Discord? Discord estas populara babilejo, kiun la ĉefe junuloj uzas, sed ĝi pli kaj pli populariĝas, kaj ni rimarkas, ke ĝi estos bona ilo por ni. Ĝi estos nia gufujo, ĝi estos nia babilejo, ĝi estos nia loko, kie ni metos niajn ideojn pri projektoj kaj la komencaj paŝoj por projektoj. Do mi petas, ke vi daŭru en la kongreso por spekti tiun ilon nomita Discord. Dum la kongreso ni havos kelkajn aferkunsidoj de Esperanto-USA. En la angla tio signifas business meetings, ĉu ne? Kio temas pri tiuj aferkunsidoj? Okazos tri. Unue ni havas iom da oficialaj aferoj, kiel diskuti nian jarraporton, kiu havas grandajn punktojn en ĝi, kaj ni diskutos kaj aprobos nian buĝeton por la jaro 2021. Jordan prezentos provizoran buĝeton, kaj ĝi temas pri financaj detaloj, sed la punkto estas, ke ĝi montras, ke ni havas stabilan planon kiel progresi kiel organizo. Ĝi montras kion ni bezonas, kiel ni fartas finance. Sed krom tiuj aferoj, ni havos spacon en niaj aferkunsidoj, diskutos kiuj ni vere estas kaj kion ni faros. Ĉu ni estas esperantistoj, kiuj studas la lingvon? Ĉu ni celas kunlabori por iu projekto? Kiel ni faros niajn internaciajn rilatojn esti pli bonaj? Kun kiuj ni kunlaboros? Estas multaj demandoj kaj multaj ideoj, kiujn ni jam havas. Kaj estos spaco en kelkaj niaj kunsidoj por vi paroli aŭ verki viajn ideojn En ĉi tiu Zoom-kunsido, ĝi estas tiel malsamaj ol la kutimaj landaj kongresoj, ke ni devas fari apartajn paŝojn por aŭskulti niajn partoprenantojn. Do ni faros pli da spaco por fari tion. Unue, ni havos tri aferkunsidoj anstataŭ nur du. Due, ni jam prizorgis nian buĝeton, ke ni ne bezonas tiom da tempo por diskuti la buĝeton, kiel ni faris antaŭe. Sed tri, ni havas multajn aliajn manierojn por konservi niajn ideojn. La ĉefa estos en Discord. Do, bone. Rimarku, ke ni havos kunsidon pri, ĝi nomiĝas Spertoj de Blindulino en Esperantujo. Ni havas blindulojn inter niaj amikoj en Esperanto-USA A, kaj ni faras spacon, ni faras apartajn planojn por ili kontribui kaj partopreni preskaŭ same kiel ĉiuj aliaj povas partopreni. Ĉi tiu membro, Rhonda Hasley, estas membro de nia loka grupo en norda Teksaso. Kaj ni multe ĝuas ŝian partoprenon. Ŝi estas membro kiel iu alia membro. Ni altvaloras ŝian ĉeeston. Kaj ni volas aŭdi de ŝi, ni volas, ke ŝi dividu ŝian sperton kun ni. Unu kialo por tio estas, ke ni en Esperantujo, eĉ kiam ni havas internaciaj gastoj, internaciaj partoprenantoj, ni ne konsideru nin kiel afrikanoj kun eŭropanoj. Ni ne konsideru nin kiel azianoj kun sudamerikanoj. Sed homoj kun homoj. Ni estas unu granda ronda familio. Senrigarde de la individuaj trajtoj, en kiuj ni malsamilas unu de la alia, ĉu ne? Rigardu ankaŭ, ke ni havos kunsidojn pri lokaj grupoj. Jen unu de Rachel Helps, kaj estos aliaj pli poste en la semajno pri lokaj grupoj. Ni diskutos la Universala Kongreso en Montrealo. Unue ni havis planon, ke ĝi okazos en 2017, kaj poste en 2020, kiu estis nuligita pro la sankrizo. Kaj nun ni planas tion por 2022, kaj ni lernos pri tio. Kaj mi multe scivolas pri la Peĉukuĉan-sesion. Tio estos tre interesa. Estos aliaj aferkunsidoj, kaj ni eĉ havas aferkunsidoj de la junuloj. Dum la tago, do, ĉefe dum la semajno, la eventoj okazos dum 2 horoj en la vespero laŭ la usonaj horzonoj. Sed ĵaŭdo ni havos unu dum la tago, por eble esti pli konvena al niaj amikoj en Eŭropo aŭ aliaj kontinentoj, kaj ni diskutos celojn, kiuj povas esti projektojn por internacia kunlaboro. Jen kunsido pri la usona signolingvo. Ni havos kunsidon, aferkunsidon pri AAIA. Kaj se vi interesiĝas pri la instruado de Esperanto, mi invitas vin aparte ĉeesti tiun kunsidon. Sabaton ni havos kunsidon pri la regionaj kunordigantoj de Usono. Ni aŭdos pri la Esperantic Studies Foundation, pri radaro.org, kaj tio laŭ mi estas tre granda paŝo, kiun ni faras en Usono. Ĝi estos ĉiusemajna raporto pri agadoj en Usono. Kaj jen de Chuck Smith. Do, ni rimarku, ke ĉe la komenco hodiaŭ ni aŭdos de Duncan Charters, la nuna prezidanto de UEA. Venonta sabato, pri la Unuiĝintaj Nacioj, ni aŭdos de Humphrey Tonkin, la nuna prezidanto de la Esperantic Studies Foundation kaj antaŭa prezidanto de UEA, kaj tre aktive en multaj aliaj flankoj de la movado, ĉu ne? Kaj tiun sabaton ni aŭdos de Chuck Smith. Chuck Smith estas la ĉefa motoro de la Esperanto-kurso en Duolingo. Estos kiel duonmilionoj de studantoj, kiuj lernas Esperanton en Duolingo, aktivaj studantoj. Ni havos la solemnan fermon. Post la solemna fermo, ni havos koncerton. La koncerto estos de Majko Hakanto. Ni multe ĝuos tiun koncerton. Do ni simple montras al vi kelkajn punktojn de la riĉa bunta horaro, kiun ni planas por la semajno. Ni multe dankas al Jordan Kalinich kaj la teamo por plani la kongreson, kaj vi povas rimarki, estas multaj nomoj sur tiu horaro, do multaj ricevas la krediton por fari la kongreson. Momenton, mi faros miajn notojn. Okej. Momenton. En mia vivo, kiu mi jam estis prezidanto kelkajn jarojn, estas malfacila paŝo por mi fari ĉi tiun venontan paŝon, ĉi tiun venontan anoncon por la solena malfermo. Ni rimarkos la nomojn de la forpasintoj de Esperanto-USA en la pasinta jaro, ekde nia antaŭa landa kongreso, mortis ĉi tiujn amikojn de nia organizo. Estas William Harmon, Peter Eiserloh, John Massey, Susan Meyer, Okazos kelkaj ŝanĝiĝoj en la horaro, pro tio ke hieraŭ nia estrarano kaj membro de la komitato Fred Meyer perdis sian edzinon, nur hieraŭ. Susan Meyer kaj Fred estas en nia loka klubo, kaj ni ricevis tiun anoncon ĉi-matene. Sed ĉiam, kiam ni memoras tiajn nomojn, ni rimarkas kaj ni memoras, ke ĉiu membro de Esperanto-USA, ĉiuj Esperantaj amikoj, kiuj ni havas en Usono aŭ en aliaj landoj, estas grandaj, gravaj, bonaj amikoj. Pro tio mi montras ĉi tiun liston por honori ilin, kaj ili volas, ke ni daŭru en vigla aktiveco por la movado, certe. Dankon por aŭskulti min dum tiu malfacila momento. Dankon al ĉiuj. Tio estas kortuŝa, korbata momento por mi. En ĉi tiu kongreso ni havos kelkaj tipoj de kunsidoj. Kelkaj, kiuj ni menciis, estas oficialaj kunsidoj. Ĉi tiu solena malfermo, la aferkunsidoj, la prelego de Duncan Charters, la solena fermo ĉe la fino, kelkaj aferoj estos oficialaj. Sed ankaŭ estos neoficialaj kunsidoj, ĉu ne? Ni ĝuos partopreni multajn diversajn programerojn. Kaj povus okazi, ke ni aŭdos komentojn, kontraŭajn komentojn aŭ komentoj, kiuj ne kongruas kun niaj opinioj. Ni estas malfermaj al diversaj ideoj, sed ni devas averti nin ĉiujn, ke kelkaj kunsidoj havos opiniojn, kiuj ne estas la opinioj, oficialaj opinioj kaj pozicio de Esperanto-USA. Kaj ni vidos ĉi tian anoncon kelkfoje. Mi simple memorigas vin, ke ni havas tre diversan membraron kun diversaj opinioj, kaj ni eĉ havas kelkajn organizoj, suborganizoj, kiuj estas neneŭtralaj. Ni fakte havas religiajn, fakajn grupojn kaj tiel plu, ĉu ne? Do, ni volas memori, ke Esperanto-USA estos senprofitcela organizo laŭ la IRS reguloj de Usono, kaj ni estas neŭtrala organizo rilate al religio aŭ politiko. Do kelkfoje vi vidos ĉi tiun anoncon. Bone. Dankon por toleri tion. Do, la venonta, pardonu, ke vi devas sidi kaj aŭskulti nur unu voĉon tiom da tempo. Ni estas ĉe sojlo de granda estonteco de la Esperanto-movado. La mondo estas en sankrizo. Kaj tio estas nebona, sed el ĉi tiu periodo venas punktoj, kiuj helpas nin, fakte. Nun ni sidas en Zoom-kunsido. Ni povas havi 300, 400 membroj dum la kongreso, kiu partoprenas en la kongreso. Se ni estos en iu hotelo aŭ universitato en kutima landa kongreso, estos kiel 100 membroj, ĉefe de Usono. En ĉi tiu kongreso, pro la fakto ke ni estas en teknologia interreta etoso, ni havos pli ol 300 kunlaborantoj de tiom da landoj en ĉiu kontinento. Ni havas grandan ŝancon en granda kunlaboro kun aliaj organizoj por plibonigi la mondon. Ni havos riĉan diskuton en diversan kongreson. Estas malfacila eĉ scii kion diri kelkfoje en ĉi tiu nova afero. Estas malfacila por mi gvidi, malfacila por la Landa Kongresa Komitato scii kiel organizi ĉion. Ĝi estas nova projekto. Sed ni, la esperantistoj, estas flekseblaj homoj, kiuj pensas, kiel oni diras, ekster la skatolo. Kun novaj ideoj. Pro la fakto ke la sankrizo donas al ni la devon, ni devas ŝanĝi kiel ni kunsidas, kiel ni kunlaboros. Ni povas forlasi kelkajn tradiciajn punktojn, tradiciajn ideojn, ĉar ni estas en nova estonteco, nova mondo. Kiam ni rimarkas ke Esperanto-USA havas 500 io da membroj, ke UEA havas iom da membroj, kaj ni komparas ĉi tiun jaron kun la pasinta jaro kaj la pasinta jaro, aŭ kiam ni vidas niajn financojn kaj komparas ĉion kun la pasinteco, aŭ kiam ni rimarkas niajn kunsidojn aŭ niajn projektojn kaj komparas tion kun la pasinteco, ni eble estos en strikta skatolo por pensi pri la eblecoj de la estontecoj. Ni havos la eblojn antaŭeniĝi. Ni povas liberigi nin de la pasinteco pro la novaj iloj, pro la novaj pensmanieroj, kiujn la sankrizo fakte donas al ni. Do, ni estas ĉe sojlo de granda nova estonteco, kaj Esperanto estas granda ilo, kiun ni ĉiam ĝuas, kaj donas al ni ĉiujn bonan esperon por la estonteco. Bone. Dankon por aŭskulti min. Ni bonvenigas nin. Vidu la hararon kaj partoprenu en la kunsidoj. Kaj ne timu uzi la novan ilon de Discord. Do, en ĉi tia kunsido en Zoom, post 2 horoj, 1 horo, la venonta horo post Duncan Charters, ni lernos kiel uzi ĝin. Do ne timu uzi ĝin, ĝi estas facila por uzi, ni estas amikoj tie, do tio estas nova ilo por ni. Do ni lasos vin, eble ni povos inviti komentojn, mi ne eĉ donis atenton dum mi parolis al la chat. Ĉu iu levas la manon aŭ volas diri ion? Ni havas kelkajn minutojn, kiel 10 minutoj antaŭ paŭzo, antaŭ ol ni havos la venonta kunsido. Dankon pro la kondolencoj por nia kara amiko Fred pro la perdo de lia edzino Susan, kara membro de nia klubo kaj asocio. Jordan donis en chat la ligon por la hararo. Ho, bona demando pri Discord. Discord estas havebla al membroj de ĉi tiu kongreso kaj membroj de Esperanto-USA. Ĝi daŭros post la kongreso, ĉar ni daŭre kolektos niajn ideojn kaj projektojn en Discord por ne forgesi ilin, kaj Discord memoros ĉion. Ni povos serĉi en la pasinteco pri la antaŭaj ideoj, kiujn ni donas al Discord, por memorigi nin pri tio, kion ni decidis fari. Ĝi estos nia protokolo, nia registro de ideoj, kiujn ni kaptos. Do jes, uzu Discord, kaj en Discord estas kelkaj kanaloj. Estas kanalo, en kiu vi prezentas vin. Estas kanalo, kiu nomiĝas Projektoj, kaj tie donos viajn ideojn aŭ legu la ideojn de aliaj homoj. Kiam vi havas etan ideon? Eble en la angla oni diras half-baked idea, okay? Duonbakita ideo. Se vi havas duonbakita ideon, donu tiun duonideon al Discord. Eble iu alia havas la alian duonon. Do, bone. Mi finas paroli. Ĉu estas aliaj demandoj? Kelkaj demandoj pri Discord, certe. Ŝajnas, ke Charlotte Burton gvidos tiun kunsidon. Mi estas en Discord nun, kaj estas jam kelkaj ideoj tie. Estas loko nomita Krokodilejo. Estas kanalo nomita Sinprezentoj, en kiu vi simple prezentos vin al Discord-anoj, se vi volas fari tion. Jes. Do, mi finas paroli. Dankon al ĉiuj, ni vidos vin poste en la venonta horo kun Duncan Charters. Se iu ankoraŭ estas ĉi tie, mi volas, ke vi rimarku la horizono de la hararo. Ĝi estas por la orienta horizono de Usono kiel Novjorko. Do bonvolu kalkuli vian propran horon por la hararo. Estas facila miskompreni la horon. Se vi havas demandon, demandu tion en Discord aŭ en chat ĉi tie. Ni restos kun la sama Zoom-ligilon por la venontaj kunsidoj. Saluton, amikoj, ni komencos tre baldaŭ. Mi memorigas vin, klaku ĉe Speaker View en la supra dekstra angulo, se vi ankoraŭ ne faris tion. Mi faros tion nun. Bone. Saluton, amikoj! Dankon por ĉeesti nian landan kongreson. Estis en 1999 en Sankta Luiso, en la Landa Kongreso de Esperanto USA, kiam mi unue renkontis Duncan Charters. Mi estis nova esperantisto en tiu jaro, kaj estis Duncan, kiu gvidis la solemnan malfermon, kaj mi sidis tie, kaj mi ne sciis antaŭe, ĉu mi povus kompreni Esperanton en landa kongreso. Kaj Duncan, nia gasto Duncan, komencis paroli. Kaj li parolis tiel klare, ke mi povis vidi la vortojn en mia menso, kiujn li elparolis. Kaj ekde tiam mi pli kaj pli komencis koni Duncan, kaj nun li estas aktiva en multaj flankoj de la Esperanto-movado, kaj nun estas prezidanto jam unu jaro, prezidanto de la Universala Esperanto-Asocio. En la pasintaj du semajnoj li instruis en nia kurso ĉe NASK. Li instruis la supera kurson, estis bonega profesoro. Mi prezentos al vi nian karan amikon Duncan Charters, por paroli kun vi hodiaŭ. Saluton, Duncan. Mi klopodos fari. Try. Okay, Saluton, bone. Vi bone faris. Okay, bone. Iu faris. Bone. Dankon. Bone. Ankaŭ mi trovas tiajn aferojn, ĉu ne? Jes. Instrui neĉeeste miajn klasojn dum ses semajnoj en la printempo, kaj do efektive, no, estas tiaj aferoj, kiujn oni devas lerni, kaj mi ne lernis ĉion, ĉu ne? Do mi eksperimentis ankaŭ, vi memoras la lastan tagon de mia kurso de NASK, estis kelkaj teknikaj aferoj. Do neniu plendas pri tio, Filipo, ni ĉiuj lernas kune, kaj tiel estas Esperanto, ĉu ne? Tio servas por ke ni ĉiuj kune lernu kaj estu tre paciencaj, ĉar ni bezonas paciencon, se ni laboras por Esperanto, ĉu ne? Tio estas unu el la devizoj de Esperanto, paciencon. Efektive, mi tre dankas al vi, unue pro via gvidado de Esperanto-USA dum la pasintaj jaroj, ĉar efektive vi havis klarajn konceptojn kaj povis kunlaborigi la homojn por atingi gravajn aferojn, kaj ĉio estas grava. Usono jam estas, ankoraŭ estas vidata kiel progresema lando rilate ideojn, rilate agadon kaj tiel plu. Estas kelkaj politikaj ŝanĝoj, kiuj iom influis la eksteran vidpunkton de Usono, tamen ĝenerale oni respektas, ke el Usono venas multaj bonaj ideoj kaj subteno al bonaj ideoj, kaj la rolo de la Esperanto-movado usona estis gravega. ekde kiam doktoro Zamenhof venis, ĉu ne, en Vaŝingtonon en 1905 por tiu Universala Kongreso, efektive estis 1910 post la unua de 1905 en Bolonjo. Tio estis por doktoro Zamenhof grava kaj ankaŭ por la esperantistoj de Usono grava. Kaj ankaŭ poste estis aliaj okazoj, al kiuj kontribuis interalie Lidia Zamenhof, la filino de doktoro Zamenhof, kaj ankaŭ Privat, kiu faris ankaŭ tre interesan prelegvojaĝon, kiam li estis tute junulo, tra Usono. Do, Zamenhof, Privat, Ivo Lapenna, kiam li venis al Unuiĝintaj Nacioj por prezenti la konatan petskribon, ĉiuj trovis Usonon tre grava kampo de agado. Kaj interese, jam en la unua jaro, la jaro de publikiĝo de la unua libro, 1887, la American Philosophical Association konsideris la demandon pri internacia lingvo. Kaj efektive Zamenhof vidis tion kiel bonan aŭguron ankaŭ por agado en Usono. Bedaŭrinde tiu asocio filozofiumis dum tre longa tempo, neniam atingis veran konkludon, ĉu ne? Sed montris la vojon, kiu fakte estis grava ankaŭ por aliaj asocioj en Eŭropo poste. Sed kio estas grava por Esperanto ĉe UEA kaj en Usono? Mi memoras bone, kiam mi estis prezidanto de Esperanto-USA, ĝi estis la Esperanto-Ligo por Norda Ameriko tiam, ni havis tutsemajnajn kongresojn. Kaj la aferkunsidoj estis vere longegaj. Ili estas maratonoj, kaj ne ĉiuj eltenis ĉiujn. Nun vi bone faris reduktante la kvanton, ĉu ne, de necesaj aferoj en tiaj aferkunsidoj. Sed interese estis almenaŭ tri faktoroj, kiuj ŝanĝis la tiaman ideon havi tutsemajnan kongreson al semajnfina. Unu estis la naskiĝo de NASK kaj la fakto, ke multaj aktivuloj estis 3 semajnojn en tiu kurso, kiam ĝi estis trisemajna, kaj alia estis simple la ideo de David Wolf, tiama prezidanto, kiam ŝanĝiĝis tio, ke necesas, ke ni havu kongreson, kiun povas ĉeesti profesiuloj, kiuj ne povas fordoni tutan semajnon por kongreso de ELNA. Kaj la alia kialo estas tute simpla: kial ni pasigu unu tutan semajnon kun aliaj angleparolantoj, kiam ni povus esti en internacia kongreso, kiel la UK, la Universala Kongreso de UEA, dum sama semajno kaj renkontiĝi kun amaso da personoj el plej diversaj kulturoj kaj landoj de la mondo. Do efektive, tio estis la paŝoj de ŝanĝo en la renkontiĝoj, kaj nun ni estas en la plej ideala. Filipo, vi diris, ke estas kelkaj avantaĝoj en tiu sankrizo monda, kaj unu el ili estas tio, ke ni povas organizi preskaŭ idealan kongreson. Ni havas nun nian tutsemajnan kongreson, ĉu ne? Do, belege, ni povas iom pensi pri aferoj dum la semajno, ni povas havi diversajn programerojn en diversaj okazoj, do tio estas bona, sed ankaŭ ĝi adaptiĝas al la laborhoraro de personoj, kiuj havas sian laboron kaj havas la kutimajn 2 aŭ 3 semajnojn da ferio en Usono. Mi miris, kiam mi vidis la statistikon, ke 40% de usonanoj ne prenas la tutan ferian tempon de sia laborejo. Eble ili timas, ke se ili foriros 2 aŭ 3 semajnojn, aliaj komencos fari ilian laboron kaj ili ne plu estos bezonataj. Mi aŭdis tion, ĉu ne, de homoj, kiuj konstante laboras. Tio estas parto de la usona kulturo, ni eble devus lerni de aliaj, ke ni povas distri nin kaj havi malpli da tempo je streĉa laboro. Tamen jen estas la afero, ni estas en nova epoko. Kaj kiel reagis UEA al tiu nova epoko? Evidente, ni devis reagi, ni ne povis fari la saman aferon, ni sukcesis rehavigi nian monon de la hotelo en Montrealo. Tio bezonis sufiĉe longan tempon, ĉu ne? Estis multaj detaloj, kiuj bezonis atenton, kiam mi preferus esti farinta ion alian kun la tempo, kiun mi disponas kiel prezidanto. Tamen estis necesaj, kaj efektive la hotelo estis tre bonkora, kaj ni certe renegocos kun ili, se eble, por la kongreso en 2022, ĉar efektive ni reiros al Montrealo. Ni ankoraŭ ne iris, sed tamen ni reiros en 2022. Do, efektive, ni laboris multe pri tio, kaj sukcese rehavigis la monon, sukcese faris ĉion por reorganizi nian kongreson, kaj vi ĉiuj scias, ke por membroj de UEA la virtuala kongreso estos tute senpaga. Mi rekomendas, ke se vi ne estas membro de UEA, membriĝu nun, ĉar efektive tio estos tre bona valoro. Vi ne devos pagi ian kongres-kotizon, nenion alian, do vi simple membriĝu al UEA. Do, tio estas la sola reklamo, kiun mi donos dum mia parolado. Efektive, UEA faras bonegan laboron, ĝi ne estas ĉiam aprezata, sed tamen por nun ni organizis ne nur la virtualan kongreson, sed vi ĉiuj scias pri la Monda Fest. Tio estas tutsezona, trimonata festado de Esperanto. Kaj ni organizas por tio kelkajn tre specialajn eventojn, por kiuj ofte ne estas tempo en la Universala Kongreso. Ni devas rifuzi multajn proponitajn programerojn por la UK. Nun tiuj programeroj povos havi sian lokon, oni devas simple negoci, ĉu ne, skribi al ni por proponi ion, ni trovos lokon dum tiuj 3 monatoj, kaj tiuj aperos en, ĉu vi scias kie, la lokon por nia Monda Fest? Mi aŭdas multajn krii "Eventa Servo", kaj vi pravas, eventaservo, unu vorto, .org. Tie vi trovos la tutan agadaron de nia Monda Fest. Kaj interese, kompreneble, samtempe, sed ne necese samhore, okazos la Internacia Junulara Kongreso. Kaj tio estas gravega afero, ĉar la gejunuloj ĉiam estis kaj ĉiam estos la espero de la estonteco, ĉar vi povas memori, ke multaj el ni eklaboris por Esperanto antaŭ multaj jaroj. Kaj vi konas kelkajn nomojn, ne nur mi, sed Renato Corsetti, li estis en TEJO, kaj ankaŭ Humphrey Tonkin kaj amaso da aliaj personoj povis dediĉi la tutan vivon al Esperanto. Sed la ĝuo, kiun ni havis en niaj unuaj kongresoj de TEJO, estis tia, ke tio inspiris nin por la tuta vivo, kaj ni ne perdis niajn idealojn, ĉar tiuj idealoj povis respeguliĝi tra la tuta vivo. Interese, mi memoras unu etan aferon, estis tablotenisa turneo en Universala Kongreso en, mi kredas, Harlemo, kaj mi memoras, ke mi ne tre bone ludis, sed iom bone, sed tamen ĝis la fino mi memoras, ke tiu, kiu venkis min por la fina ludo, estis precize Carlo Minnaja, kaj li estas unu el la plej konataj esperantistoj, ĉar li estas denaska esperantisto, sed nun ankaŭ tre klera esperantisto, membro de la Akademio de Esperanto, kaj li lastatempe estis revizianto de la lingvo en nova libro, kiun eldonas precize UNESCO. Kaj tio estas parto de la laboro de UEA nun. Ni kunlaboras kun internaciaj organizaĵoj, kiuj deziras fari bonon por la mondo. Ni festas ĉi-jare la 75-an jariĝon de UNO, venontjare ni festos ankaŭ UNESCO. Sed intertempe eldoniĝis libro pri la unuaj 75 jaroj de UNESCO, kaj vi povos ĝin aĉeti, ĝi estos senpage elŝutebla, do mi dubas, ĉu multegaj iros por ĝin aĉeti, sed se vi volas libron por via kafotablo, estas tre bela libro por tio, tio tre baldaŭ eldoniĝos. Kaj vi scias, ke tio estas kunlaboro inter UNESCO, kun kiu ni havas tiujn specialajn rilatojn, ĉu ne, kaj UEA. Kaj tio, kio okazis, estis, ke ni proponis al UEA eldoni unue dulingvan version, ĉar aperis jam dulingvaj, trilingvaj versioj de tiu ilustrita, kolorfota historio pri UNESCO, kaj ni proponis eldoni ĝin dulingve en la ĉina kaj en Esperanto. Do niaj ĉinaj samideanoj, nia bonega vicprezidanto de UEA, Trezoro, kunlaboris por realigi tiun projekton, kaj efektive nun aperos tiu libro. Ni esperas helpi al UNESCO aperigi similajn librojn en aliaj lingvoj, en kiuj ili ne estas ankoraŭ publikigintaj tiun ĉefverkon. Kaj do efektive povos aperi ankaŭ esperanta vjetnama, esperanta mi ne scias kia, sed tamen tio estas ebla servo, kiun povis fari Esperanto al UNESCO. Tio estas la vojo por Esperanto en la estonteco, ĉar se ni montros al internaciaj organizaĵoj, ke ni dividas similajn idealojn kaj povas proponi al ili servojn, kiujn ili mem ne povas financi aŭ ne havas la personaron por realigi, tio estos grandega helpo, kaj ili aŭskultos al ni, kiam ni havas bezonan aŭ deziras ilian kunlaboron. Do ĝuste pro tio, tiu kunlaboro kun UNESCO daŭris. Vi memoras, ke profesoro doktoro Ivo Lapenna en 1954 sukcesis realigi rezolucion de UNESCO en Montevideo por la intereso de instruado de Esperanto en la lernejoj, kaj UNESCO petis al la ŝtataj membroj, ke ili okupiĝu pri la raportado kaj kuraĝigo de la instruado de Esperanto en la lernejoj. De tiam ni havis konsultajn rilatojn kun UNESCO. Ĉu tio signifas, ke UEA konsentas kun ĉiuj politikaj elpaŝoj de UNESCO aŭ de UNO? Tute ne. Tio neniel estas la kazo. Ni subtenas tiujn organizaĵojn, ĉar ili deziras fari bonon en la mondo. Vi memoras, se vi vidis la saluton de la subsekretario de UNO al nia Monda Fest, ke li konfesis, ke eble duono de la agado estis erara aŭ nesukcesa. Sed tamen duono havis sian sukceson, povis helpi por fari pli bonan mondon. Kaj mi lernis, kiam mi estis en Salt-Lak-Urbo, Salt Lake City, antaŭ unu jaro, kaj ĉeestis konferencon de UNESCO, pardono, de UNO, mi lernis ion gravan, ĉar ankaŭ mi havis miajn demandojn, ĉu ni devas tre multe ligiĝi, intime ligiĝi kun UNO kaj ĝiaj celoj kaj tiel plu. Sed en tiu konferenco de 4000 personoj, en tre konservativa etoso, vi scias, Utaho ne estas unu el la plej liberalaj regionoj de Usono, sed en tiu kongreso venis 4000 personoj, kiuj interesiĝis pri la celoj de UNESCO. Kaj efektive la 17 daŭripovaj celoj kaj la 30 celoj por la internaciaj homaj rajtoj, tio estas afero, kiun ni diskutos, ĉar mi konsentas kun Filipo Dorkas, ke estas grave, ke ni diskutu tiujn aferojn, kiuj havas internacian intereson. Sed kio mi volis diri al vi pri tiu kongreso? Ne estis demando pri UNESCO aŭ UNO kunlaborantoj, gvidantoj, kiuj diris al la junuloj, ĉefe junuloj, kiuj aperis, kion ili devas pensi pri UNO. Tute ne estis tio. Tiuj gejunuloj estis tie, konservativuloj, liberaluloj, ne gravas de kiu politika vidpunkto. Ili estis tie, ĉar ili vidis, ke UNO celis plibonigi la mondon. Multaj ne konsentis kun la vojoj, kiujn elektis UNO por plibonigi la mondon, kaj li esprimis sin tre forte. Sed li esprimis sin ne kontraŭe al UNO, sed nur por plibonigi ĝin, plibonigi ĝian direkton. Multaj personoj kritikas la agadon de UNO kaj Unesko kaj diras: "Ho, ili ne faris bone tie, vidu kian teruran sekvon de tiu decido, kiun ili faris", ĉu ne? Kaj oni multe debatas nun pri la Monda Sana Organizaĵo, ĉu ĝi bone faris aŭ ne, kaj tiel plu. Sed la afero pri tio estas, vi nenion atingos, se vi kritikos de ekstere, sed se vi aliĝos al tiuj, kiuj diskutas kaj efektive vidas la bonajn celojn de la organizaĵoj, vi estas pozitiva influo kaj vi povos influi por ŝanĝi la direkton. Mi memoras, ke nia kara Hans Becklin, kiu estis unu el la instruistoj en la naskprogramo, li prenis la unuan nivelon, mi ne scias kiel li sukcesis instrui du kursojn de horo kaj duono dum la semajnoj, sed tamen Hans Becklin estis tie, kaj li kontribuis tre pozitive, ĉu ne, al diskuto pri farmbienoj kaj pri la bezono uzi daŭripovajn praktikojn, sed tamen li atentigis pri kelkaj aferoj, kiuj estis malfacile fareblaj aŭ pri kiuj oni havus malsaman opinion inter la farmistoj de la Pensilvania regiono. Por mi estis interese, kaj ĉiuj povis kontribui, ili povis skribi siajn kontribuojn, diri siajn kontribuojn, ĉio estis skribita kaj finfine venis al la posta deklaro, kiu estis maksimuma harmoniigo de la diversaj opinioj de la partoprenintoj. Mi lernis tie, ho, do, mi erare pensis, ke UNO kaj Unesko provas trudi difinitan politikan opinion al la homoj, sed absolute ne estis tiel. Tiuj gejunuloj ne estu tolerintaj tion. Do mi volis diri tion, ĉar mi volas, ke la homoj komprenu, kio estas nia tasko en tiuj organizaĵoj. Ni devas prezenti interesajn ideojn, utilajn ideojn. Kaj en tiu kongreso, tiu konferenco, ni estis malgranda grupo, kiu faris diskuton pri la lingvoproblemo kaj lingva diskriminacio en internaciaj rilatoj. Venis al tiu sesio, estis amaso da diversaj sesioj samhore, venis al tiu sesio 25 personoj. Ni parolis preskaŭ dum la tuta tempo pri diversaj problemoj, kiuj okazas pro lingva diskriminacio. Mi parolis pri tio, ke ofte hispanaj esploristoj ne povas trovi lokon en la hispana lingvo por publikigi la rezultojn de iliaj esploroj. Kaj efektive la problemo tie estas, ke li devas ofte trovi anglalingvajn revuojn kaj devas trovi personojn, pagi personojn por traduki, ĉar neniu anglalingva revuo proponas nun redakti malbonan anglan lingvon. Tio okazis antaŭe, sed ili ne plu havas tiun deziron. Oni devas fakte krei, prezenti sian perfektan anglalingvan tekston, kaj efektive oni ne povas paroli kun aliaj samlingvanoj, en tiu kazo hispanaj, pri difinitaj aspektoj de la esplorlaboro, kaj tio okazas en pluraj el la sociaj sciencoj. Tio estas nur unu ekzemplo de la problemo, kiun ni donis. Ĉu vi povas imagi, ni apenaŭ menciis Esperanton, eble ĉiu menciis unu etan aferon pri Esperanto dum la parolado. Poste preskaŭ ĉiuj restis por interparoli kun ni, kaj el la 25 preskaŭ ĉiuj ege interesiĝis pri Esperanto. Ili absolute komprenis la logikon de Esperanto kaj komprenis la logikon, ke ne taŭgas, ke en internacia organizaĵo kiel UNO, kiu organizas konferencon, apenaŭ estis interpretado, ne estis tradukado de referaĵoj al alia lingvo. Ili fine metis unu budon kun unu persono por homoj, kiuj bezonis interpretadon por provi organizi ion tian. Sed tamen la diskriminacio por la angla kaj kontraŭ aliaj lingvoj estis tre grava afero. Kaj tio signifas, ke multaj ne venis de eksterlando, ĉar ili vidis, ke nur en la angla lingvo oni parolos. Kaj ĉiam en tiaj situacioj la anglalingvanoj havas la avantaĝon, ĉar ĉiuj aliaj devas paroli en lingvo, kiu ne estas natura por ili. Tiujn aferojn oni komprenas nun, eĉ pli hodiaŭ ol ili komprenis ilin hieraŭ. Kaj nun mi volas transiri al tio, kion ni povas fari kiel esperantistoj por la mondo. Chuck Smith parolos kun ni pri Amikumu. Kaj kara Chuck, mi scias, ke vi ne havos la tempon por multe da sinlaŭdoj, do mi savos vin de tio, sed tamen mi volas montri ekzemplon, kiu venis de via laboro. Kaj mi volas, ke la homoj pensu, kial Chuck Smith estu la sola persono en la Esperanto-movado, kiu havas bonajn ideojn, kiujn li povas realigi kun la helpo de subtenantoj. Sed mi donos la unuan ekzemplon. Antaŭ kelkaj jaroj, Chuck kaj Judith Meyer invitis min veni al Berlino por renkontiĝo de poliglotoj. Kio estis la historio de tio? Antaŭ 5 aŭ 6 jaroj, la poliglotoj, tio estas personoj, kiuj ŝatas lerni multajn lingvojn, oni diras ofte plurlingvuloj aŭ plurlingvemuloj, tute bone, se vi estas bona Esperanto-sekvanto, ĉu ne? Ĉiu devas akcepti la neologismon poligloto, sed ankaŭ se vi preferas la alian, tute bone, ni estu akceptemaj unu de la alia. Estas stulte havi grandajn disputojn pri tiaj aferoj en nia movado. La lingvo evoluas, devas fari elektojn, tio faras ĝin natura lingvo. Do, mi diru al vi, kio okazis? Efektive, okazis la unua konferenco de poliglotoj, plurlingvemuloj, en Budapeŝto, en Hungario. Kial ili elektis tion? Ĉar la hungara lingvo por ni estas unu el la plej defiaj lingvoj en la mondo. Mi memoras, ke Stephan McGill, kiu efektive migris al Hungario, ĉu ne, kaj restis tie pli ol 20 jarojn, li diris, ke li antaŭe iom lernis la japanan lingvon, kaj la hungara por li estis terure pli malfacila ol la japana lingvo. Do tiuj poliglotoj elektis tion kiel defion, sed ili okazigis pli-malpli universitatecan konferencon tie. Kaj do estis kelkaj prelegoj dum eble 2 tagoj, la homoj vojaĝis de longa distanco por konferenco akademi-speca, kun prelegoj pri kiel oni akiras lingvojn plej efike, ĉu ne, kiam oni volas lerni multajn lingvojn. Kaj iris al tiu konferenco Chuck Smith kaj Judith Meyer, mi ne scias, ĉu estis ankaŭ aliaj, kiuj kuniris, sed tamen ili parolis poste kun la organizantoj, tio estas Richard Simcott, estas la plej konata poligloto, kaj estas aliaj, mi sekvis kurson kun li, efektive, kaj mi volis vere informiĝi kiel lingvoinstruisto, ĉu ne, pri iliaj ŝlosiloj por pli bona lingvoakirado. Do, li parolis kun Richard Simcott kaj aliaj, kaj Judith kaj Chuck povis havi proponon. Ili diris: "Ĉu ni ne povus havi alispecan konferencon? Ĉu ni povus organizi por vi renkontiĝon, ne konferencon?" En la angla lingvo estus gathering, ĉu ne? Kaj do, ĉu ni ne povus organizi tion, ĉar ni havas iom da sperto pri TEJO-kongresoj en Esperanto. Kaj kompreneble Richard Simcott aŭdis pri Esperanto, ne sciis tro pri ĝi, sed tamen, efektive, ili akceptis la proponon okazigi renkontiĝon en Berlino la postan jaron. Do, efektive, mi informiĝis pri poliglotaj renkontiĝoj, ne nur konferencoj, ili havas tri aferojn, ili havas seminariojn, kaj konferencojn, kaj renkontiĝojn, kaj efektive tio, kion proponis Chuck kaj Judith, estis precize tio, ke ili uzu la rimedojn, kiuj montriĝis sukcesaj en TEJO-kongresoj, por sukcesigi la unuan poliglotan renkontiĝon en Berlino. Kaj tio okazis. Kaj venis multe pli granda grupo, eble estis 100 en Budapeŝto. Chuck certe havos la okazon korekti min, se mi grave eraros, espereble ne tro. Sed estis pli ol 200, kiuj venis, preskaŭ ne ĉiuj gejunuloj, estis de diversaj aĝoj, sed ili venis al Berlino, kaj tio, kion proponis Chuck, estis specife ne nur prelegojn, sed reteni la prelegojn, kiuj estis interesaj kaj sukcesaj, kaj tamen, ke la homoj havu la okazon interbabili per siaj diversaj lingvoj, Kaj efektive ili uzis diversajn utilajn kaj sukcesajn rimedojn de TEJO-kongreso, kiel la fama gufujo, kiu ankaŭ transiris al NASK, ĉu ne? Do ili uzis tiujn. Kaj do estis ege sukcesa kongreso por la poliglotoj. Ĉiuj voĉdonis per la piedoj, por la posta jaro venis pli multaj, kaj interese kian efikon tio havis. La poliglotoj alte estimis la fakton, ke esperantistoj volis helpi al ili pri la propraj celoj, lerni aliajn lingvojn, ne necese Esperanton. Sed kiu estis la efiko por Esperanto? La efiko estis tio, ke en la unua renkontiĝo 9% de la partoprenantoj parolis Esperanton. Evidente, la organiza grupo estis esperantistoj, do venis tiuj, venis la amikoj kaj tiel plu. Sed imagu la postan jaron, kia procentaĵo parolis Esperanton? 25%. De kie venis 25%? Bone, unue, ke esperantistoj komencis scii, ke tio estas interesaj renkontiĝoj, kie ili ankaŭ povas trovi esperantistojn. Tamen, efektive, multaj informiĝis pri Esperanto dum tiu jaro, kaj post unu jaro ili jam estis sufiĉe lernintaj Esperanton por povi partopreni ankaŭ en diskutgrupoj en Esperanto. Kaj efektive mi estis ĉe tablo kun grupo de eble 10 aliaj personoj, kiuj elektis paroli dum tiu manĝo Esperanton. Neniun el ili mi konis de antaŭaj esperantaj kunvenoj, ĉiuj estis novaj al Esperanto, sed ni ĉiuj bonege parolis en Esperanto dum la tuta manĝo. Kaj okazis en Novjorko ankaŭ, kiam mi ĉeestis alian konferencon ĉi-foje de poliglotoj, mi vidis, ke pluraj metis Esperanton sur la ŝildojn, estis unu, kiu havis 12 lingvojn sur la ŝildo, kaj ni parolis franclingve, ĉar estis du, tri aliaj, kiuj parolis franclingve, mi ekzercis mian francan lingvon, kaj post kiam la aliaj foriris, mi tuj demandis: "Ĉu vi ankaŭ parolas Esperanton, ĉu ne? Aŭ ĉu vi parolas ankaŭ Esperanton?" Malsama nuanco. Sed li diris: "Ho, jes, mi volonte parolos kun vi." Kaj ni parolis dum 5 minutoj, kaj lia esperanta gramatiko estis perfekta. Neniu n estis en malĝusta loko. Li ne diris: "Mi parolas bona Esperanto", li ne diris: "Mankas al mi vortojn en Esperanto", ĉu ne? Nenio tia, ĉio estis perfekta gramatiko. Kaj mi demandis al li: "Kiel vi povis tiel bone paroli Esperanton?" Kaj li diris: "Nu, mi simple aplikis la principojn de lingvoakirado, kiu mi lernis por lerni aliajn lingvojn, kaj Esperanto estis tiel facila kompare kun tiuj. Mi havis tujan senton pri sukceso, kiam mi parolis Esperanton." Kaj efektive, tio estas la grava punkto pri Esperanto. Oni povas havi rapidan senton pri sukceso en la lingvolernado. Tio estas unu el la plej gravaj aferoj. La tri plej gravaj faktoroj por povi sukcese lerni lingvon estas esti bone motivita, stimulita por povi lerni tiun lingvon. Dua, havi la disciplinon ĉiutage apartigi difinitan tempon en diversaj partoj de la tago por ekzerci difinitajn lingvokapablojn. Kaj trie, havi senton de sukceso. Tio venigis Judith Meyer al Esperanto. Ne estis pro ideologia akcepto de Esperanto. La simpla fakto, ke ŝi interesiĝis, lernis kun Birthe Dockhorn kaj efektive trovis, ke ŝi havas tiel rapidan sukceson, ke tio stimulis ŝin daŭre labori por Esperanto. Kaj vi scias tute bone, ke ŝi kun Tim Owen estas la verkinto de la plej bona lernolibro por anglalingvanoj. Vi scias, pri kio temas, ĉu ne? Efektive, mi tre rekomendas, ke vi havu tion. Do, jen estas kelkaj aferoj, kaj mi rimarkas, ke mia tempo forflugas, kaj mi havas multajn aliajn aferojn por diri. Mi prenos nur kelkajn minutojn, ĉar mi deziras lasi al vi tempon por komentoj kaj respondoj. Kiam Filipo petis, ke mi parolu pri aferoj, por mi estas gravaj, do mi pensis kaj donis al vi kelkajn. Grava temo por mi estas interkultura kompetento. Mi sentas ekde 1993, kiam mi ĉeestis Universalan Kongreson en Valencio, Hispanujo, venis observanto kaj demandis al mi kaj al multaj, kiel vi trejnas viajn homojn pri interkultura kompetento, ke li povu pli bone kompreniĝi unu el la aliaj, krom el lingva vidpunkto. Kaj imagu, li ricevis de preskaŭ ĉiuj intervjuitoj la respondon: "Ho, ni ĉiuj parolas la saman lingvon, ni ne havas interkulturajn problemojn." Tiu homo kaŭzis sufiĉe da malbono al Esperanto, ĉar lia konkludo estis, ke ni estas tute neseriozaj, do tute marĝena grupo, kiu ludas per nia lingvo kaj absolute nenion faras por antaŭenigi veran interkulturan kompreniĝon inter ni. Kaj efektive mi observis, ke ofte ne okazas sufiĉe bona interkompreniĝo, ekzemple inter ni kaj eŭropanoj, amerikanoj, afrikanoj, azianoj. Tio estas unu el aferoj, kiuj mi volas antaŭenigi, ĉu ne, en nia Esperanto-movado, tio estas unu el miaj ideoj. Por paroli pri ideoj pro Usono, efektive kunlaboru kun ESOF. ESOF faris miraklojn. Vi ne povas imagi la efikon de ESOF. Ni ne povas sufiĉe danki al Bill kaj Kathy Schultz, ke li donacis grandegan sumon al ESOF, ne havante fidon al la tiama ENA, por ke la intelektuloj, la kleruloj en la movado uzu la monon por antaŭenigi respekton por Esperanto inter la universitatanoj. Kaj tio ege efikis. Ne nur ili subtenis NASK, kaj tio kompreneble kreis pli da bonaj esperantistoj kaj kreis ankaŭ favoran subtenon de universitatanoj, sed tamen per tio la Esperantic Studies Foundation povis favorigi la etoson por intelektuloj, tiel ke li ne hontu pli studi pri Esperanto kaj interlingvistiko. Kaj tio gravis, ĉar kiam mi estis kun doktoro Lapenna, tre frue en mia sperto, mi havis la plezuron, honoron, privilegion konatiĝi kun Ivo Lapenna. Sed li diris, ke lia ĉefa celo estis seriozigi Esperanton en la okuloj de la publiko kaj en la okuloj de la universitatanoj, kleruloj, scienculoj. Kaj efektive tio estis la unua celo de doktoro Zamenhof. Li diris, ke Esperanto ne povos sukcesi, se ni ne samtempe alparolos la publikon kaj la klerulojn. Ni parolis multe pri tio, nia kurso pri la historio de Esperanto. Tio estas la plej grava afero, ke ni direktu nin al tiuj du grupoj, kaj Ivo Lapenna diris absolute samon. Tio, kion oni atingas en la supro, oni devas ankaŭ atingi en la malsupro, kaj tio, kion oni atingas en la malsupro, oni devas atingi en la supro. Li laboris multe por oficialigi Esperanton. Ne sukcesis tute, tamen la rezolucioj de Montevideo, la petskriboj al Unuiĝintaj Nacioj, tio estis gravaj, kaj li longe klopodis por havi interŝtatan konvencion pri la instruado de Esperanto en la lernejoj. Ni devas rigardi nun hodiaŭ ne tiun saman proceduron eble, sed ni havas instrumenton, kiu estos tiel valora por instruistoj de fremdaj lingvoj, aliaj lingvoj, ke vi ne povas imagi, ke nun ili estas pretaj aŭskulti nin. Kial? Ĉar ni povas montri, ke la frua lerno de Esperanto donas al infanoj la eblecon havi internaciajn interŝanĝojn, kaj ili povos post kelkaj semajnoj fari tion. Neniel eblas pri kiu ajn alia lingvo, nur per de Esperanto. Kaj per de Esperanto ili povas konatiĝi kun tiuj aferoj en la aliaj kulturoj, kiuj estas similaj, harmoniaj al niaj. Kaj kiam instruistoj de fremdaj lingvoj parolas pri kulturo, ili ĉiam substrekas, kio estas malsama en la aliaj kulturoj, kaj ofte kontraŭas la propran kulturon por montri la bonon de la kulturo de aliaj. Tio ne efikas, la lernantoj reĵetas tion. Per de Esperanto vi povas konekti la lernantojn kun aliaj lernantoj kaj per de kunaj interesoj, ili vidas tion, kiu unuigas ilin. Poste ili fariĝos adeptoj, interesitoj lerni pri la kulturaj diferencoj. Tiel okazas la vera interkultura lernado. Ĝi ne okazis pri fremdaj lingvoj en Usono, pro tio estas tute katastrofa la nuna lernado de aliaj lingvoj en Usono. Tute ne estis eble sukcesi kun la plej bonaj teknikaj rimedoj de la mondo kaj tiel plu. Ni havas tiujn eblecojn. Kaj unu lastan aferon antaŭ viaj komentoj. Mi devas diri, ke unu afero, kiu interesis al Filipo Dorkas kaj tre gravas al mi, estas la aktivigo, pli aktivigo de la lokaj kluboj. Kaj ni nun havas reton, ĉu ne, de personoj, kiuj estas infrastrukturo por helpi al lokaj grupoj pli bone organiziĝi, pli bone informi. Kial lokaj grupoj? Do, ni vidis en Sankta Luiso, ke ĉar ni havis lokan grupon, ni povis profiti personojn, kiuj venis de Duolingo. Unu el la grupanoj venis rekte el Duolingo, alia venis rekte el Amikumu, kaj nur per mesaĝo en Amikumu mi povis kuraĝigi al li partopreni niajn kursojn, niajn grupojn, niajn grupkunsidojn, kaj li venas preskaŭ ĉiu grupevento, li venas. Ĝuste tio estas vere nekredebla afero, ke ni havas tiel perfektan momenton por profiti. Ni devas esplori kiel profiti la amasan aliron de la publiko al Duolingo. Tio estas la publiko. Por la kleruloj, la alia parto de tio, kion volis Zamenhof mem, por la kleruloj io grava okazis, kaj jen la lasta punkto. Dum la lastaj jaroj, Roberto Garzia eldonis libron pri Esperanto kaj ĝiaj rivaloj, kaj li diris, ke li faris tion nur finfine, ĉar li komprenis, ke li ne hontiĝus antaŭ la kolegoj verkante kaj studante pri Esperanto. Kaj pro Ariko Okrent, pro Esther Schor, ĉu ne, pro aliaj, kiuj kuraĝis paroli pri Esperanto, skribi pri Esperanto por gravaj eldonejoj kaj montri sin favoraj pri la studado de Esperanto, tiel, ĉu ne, Roberto Garzia povis kontribui, kaj nun aliaj intelektuloj kredas, ke Esperanto estas serioza afero. Rigardu denove la grandegan influon de SOF en tio, kaj ankaŭ pro la ĉiujaraj konferencoj ĉe Unuiĝintaj Nacioj. Ne gravas, kiajn opiniojn vi havas pri diversaj faktoroj en Unuiĝintaj Nacioj, sukcesoj, malsukcesoj, politikaj demandoj kaj tiel plu. Ni ĉiuj laboras por plibonigi la mondon, kaj se ni esperantistoj tenas nin en niaj malgrandaj rondoj, babilante al ni en Esperanto, neniel atentante la eksteran mondon, Esperanto restos klubo por amatoroj, kaj ĝuste tion oni kritikis en Esperanto, en Usono, en la BBC, Brita Broadcasta Asocio, ĉu ne, antaŭ kvindeko da jaroj. Esperantistoj ne estas parolkomunumo, ili estas klubo de diletantoj. Ni ne plu estas tio, neniam estis tio. Sed se ni daŭre restas en niaj propraj rondoj, se ni rifuzas helpi aliajn organizaĵojn plibonigi la mondon, ni neniam povos havi sukceson. Ni jam venkis, Esperanto montris sin venkinta. La filozofo kataluna Eugeni d'Ors diris: "Esperanto evidente venkis, mi antaŭe havis dubojn pri ĝi, mi ne ŝatis ĝian aspekton, sed ĝi estas la sola propono, neŭtrala lingvo, kiu sukcesis, kaj nun ĉiuj devas pensi, se vi ne subtenas Esperanton nun, se vi ne lernas kaj subtenas ĝin, vi havu grandan konsciencriproĉon, ĉar tio estas via devo al la mondo, tio estas afero, kiu plibonigos la mondon." Kaj do la lasta vorto estas, ke se ni ne akceptos, ke ni havas la devon plibonigi la mondon, ni devas adiaŭi Esperanton. Sed se ni akceptas tion, se ni utiligas Esperanton por helpi aliajn, ili volos helpi al ni atingi la celojn, kiujn Esperanto povas doni al nia hodiaŭa mondo. Do mi tre dankas vian atenton, kaj ni estas pretaj nun por viaj komentoj aŭ demandoj. Dankon, Duncan. Estas kelkaj komentoj, sed mi ne rimarkas verajn demandojn. Kelkaj tute konsentas kun viaj komentoj. Ni multe dankas vin por instigi nin kaj motivigi nin. Mi serĉas en la chat pri Oni mencias Chuck plurfoje, ĉu ne, kaj Chuck parolos pri Amikumu, sed memoru, ke li estis unu el la iniciatintoj de Duolingo, do unu persono havis grandan influon pri aferoj, kiuj estis gravegaj por la estonteco de Esperanto. Ĉu vi povas imagi, se ĉiu el ni havus unu ideon kaj sekvus tiun ideon ĝis la realigo? UEA subtenis specife finance Amikumu, ĉar la antaŭa estraro vidis, ke tio estos gravega por antaŭenigi Esperanton, kvankam la originala ideo estis krei lokon, kie homoj, kiuj parolas ĉiujn lingvojn, povas renkontiĝi en kafejoj, kie ili vojaĝas, kaj interparoli per la portugala en Ateno, ekzemple, kaj tiel plu. Kaj kompreneble Esperanto ĉeestis en la komenco, sed tio plivastiĝis por servi la tutan mondon. Tiel estos la vojo. Oni vidu, ke Esperanto servas la intereson de aliaj. Kaj por la intereso de duolinganoj, se estas inter miliono kaj 2 milionoj, certe ni povas pensi pri tio, kiel atingi tiujn homojn, kiel montri al ili, ke iliaj interesoj estos plivastiĝantaj, se ili havos la internaciajn kontaktojn, kiujn peras la internacia lingvo Esperanto. Ja, certe. Mi povas imagi, tiu ideo subtenas tion, kiun vi ĵus diris antaŭ kelkaj minutoj. Se iu estas en Duolingo por lerni Esperanton, kaj venas al ia klubo, kaj rimarkas, ke en tiu klubo ili nur parolas pri la akuzativon, pri kiel prononci aferojn, pri kiom da libroj vi havas en via domo, kiel tu povas helpi la mondon. Tiu homo, kiu jam interesiĝas en Esperanto, venas kaj trovas, ke la esperantistoj ne havas projekton por helpi la mondon. Ili ne sekvas la ideon de Zamenhof por krei pontojn inter la diversaj homoj. Jes. Efektive, tio estas unu el la gravaj problemoj, kaj ni devas pensi pri tio, kion ni devus fari en niaj lokaj grupoj, por ke ili estu vibrantaj, ili estu interesaj, ni pritraktu la gravajn problemojn de la mondo en tiu grupo. Mi memoras mian unuan Esperanto-klubon, ĝi estis dulingva. Kaj tio estis interesa por mi. Mi fakte lernis multon, ĉu ne? Ĉar tio, kio mi ne sekvis en Esperanto, mi sekvis en la traduko. Kaj do vi povas pensi, ĉu estas aliaj manieroj, ĉu ne, anstataŭ paroli pri la celoj de Unuiĝintaj Nacioj nur en Esperanto, kaj tiu kompatinda novulo sidas tie, tio ne sufiĉas, ankaŭ ne sufiĉas babili pri la akuzativo en la angla. Sed kiam oni havas gejunulojn, oni devas kuraĝigi ilin eliri por serĉi similpensantojn, similaĝulojn, similgeneraciulojn, kaj trovi la lokon. Kaj niaj gejunuloj en la Esperanta Asocio de Sankta Luiso ne estas multaj, ni havis kelkajn dum la jaroj, ne ĉiam sukcesis, ĉu ne, reteni ilin, tamen estas kelkaj, kiuj havas siajn eksterajn kontaktojn, kaj ili povas esti kun samgeneracianoj, sed tamen ankaŭ ili volonte venas ĉe ni. Sed ni havas la respondecon proponi ion interesan por ili. Ni havas la respondecon inkluzivi ilin en la konversaciojn. Ofte ni parolas kaj parolas, ĉar ni parolis Esperanton dum jaroj, kaj ili aŭskultas, kaj mi ne scias, ĉu ili ŝatas. Ne, ni devas turni nin al ili kaj helpi al ili mem esprimi sin pri la propraj ideoj, diri al ili, kion vi deziras fari en la venonta kunsido, kion ni preparu por vi, kio interesas al vi. Ni devas pensi pri la interesoj de aliaj personoj ĉefe, kaj fari niajn klubojn vere vivantaj, interesaj, ke ekzemple, ke ni havu konversaciojn kun aliaj grupanoj en alia parto de la mondo, foje la horo malpermesas, sed tamen, ĉu ne, ke ni uzu ĉiujn el niaj teknikaj rimedoj por pli vigligi tion, kion ni montros. Ni montru nian muzikon, ni montru interesajn aferojn, kiuj okazas per Esperanto en aliaj partoj de la mondo. Do, venas kelkaj demandoj nun. Bone. Unu de Andrew Mathis: Laŭ via opinio, kiaj organizoj nun plej bezonas la helpon de esperantistoj? Efektive, la organizaĵoj, kiuj deziras havi internaciajn kunvenojn, sed ofte ne trovas la solvon por inkluzivi homojn, kiuj ne havas la ĉefajn lingvojn. Ekzemple, en Eŭropo mi estis en konferenco de mezlernejanoj en Strasburgo, kaj tie estis evidente, ke ĉiuj raportintoj estis denaskaj parolantoj de la angla aŭ de la franca. Do tio ne helpas. Tio helpis al unu internacia organizaĵo per tuja tradukado de la rezolucioj en bonan lingvaĵon. Kompreneble Google Translate servas foje, inter la hispana kaj Esperanto ĝi fariĝis multe pli bona, sed tamen ne perfekta. Kaj kompreneble Tejo povis provizi nur en kelkaj horoj tradukojn al ĉiuj lingvoj, en kiuj tiu organizaĵo volis sendi la rezoluciojn al diversaj partoj de la mondo. Tio estas simpla ekzemplo, ĉu ne, kiel Esperanto povas helpi. Chuck certe havos aliajn ideojn, ĉar efektive nun ni havas reprezentanton de Tejo kaj UEA en Bruselo, kiu parolas kun multaj internaciaj organizaĵoj. Spiros Papadatos estas grek-origina, sed li estas persono, kiu multe laboris kun internaciaj organizaĵoj, kaj li faras projektojn pri subvencioj por projektoj, kiuj helpas al tiuj organizaĵoj. Lia celo estas trovi organizaĵojn, al kiuj esperantistoj povus helpi, kaj tiumaniere havigi de ili la monon, por ke ni povu helpi al ili realigi iliajn idealojn kaj projektojn. Do tio estas unu vojo, kiu fakte helpos al UEA havigi pli stabilan financan bazon. Do ni esperas multe pli labori kun Spiros, li laboris ĉefe kun Tejo pasintjare, kun UEA li laboros ĉi-jare, kaj unu el la problemoj estis la pandemio, li pasigis longan tempon organizante fakte kunsidojn specialajn, ne nur por informi pri Esperanto, sed por ke la esperantistoj povu kontribui, kaj oni nuligis tiujn konferencojn, sed tamen la kontaktoj ne estas perditaj. Do efektive mi ne povas listigi al vi ĉiujn organizaĵojn, kun kiuj li kunlaboras, sed efektive multaj nun estas tute pretaj aŭdi de esperantistoj. Ne se li faras proponon pri kiel utiligi Esperanton en la organizaĵo aŭ kiel antaŭenigi Esperanton, sed se li faras proponon kiel ni esperantistoj povas helpi al vi atingi tiun specifan celon, kiun vi havas, aŭ kiel ni povas helpi al vi organizi tiun konferencon en Azio, kiun vi celas, sed por kiu vi ne havas organizantojn. Do estas ĝuste tiaj aferoj, kiujn ni povas fari, ĉu ne, por aliaj internaciaj organizaĵoj. Do, alia demando venas de Orlando Raola, kiu tre aktivas en UEA kaj estis la antaŭa prezidanto de Esperanto-USA. Demando por Duncan. La granda disvastiĝo de Esperanto pere de Duolingo, lernu.net kaj tiel plu kreas grandan lingvan aron, sed kiel ni povas certigi, ke tiuj novaj parolantoj kundividas la kulturajn valorojn kaj idealon de 130 jaroj de evoluo? Tio estas grava demando, kultura valoro kaj la kulturaj valoroj, kaj ni ne havas la tempon plene respondi, sed mi diros, ke estas du specoj de kulturo, kiujn ni devas atenti. Kiel vi prave diras, la kulturo de 130 jaroj da Esperanto, de evoluo, ni studis tion, ĉu ne, en la pasintaj du semajnoj en nia kurso pri historio de Esperanto. Estas riĉa kulturo, nekredebla kulturo. Esperanto estas inter la unuaj 50 lingvoj rilate la amason da literaturo tradukita kaj originala. Neniu pensus, ke tio estas vera, sed estas nekredebla afero. Ni havas ege riĉan kulturon, kiu vere devus esti parto de nia instruado. Ofte en la eŭropa, ekzemple la eŭropa ekzamena sistemo, la KER, kiun prizorgas Katalin Kovacs por Esperanto, ili ne intencis meti multan kulturan enhavon, kaj ni devis aldoni la kulturan enhavon al niaj ekzamenoj por Esperanto, ĉu ne? Do tio lamas ofte, kaj ofte, kiam oni instruas aliajn lingvojn, oni ne celas instrui la kulturon. La homoj, kiuj volas instrui internacian anglan lingvon, volas tute senigi ĝin je kulturo. Mi havas longajn historiojn pri tio, sed ne regalos ilin nun. Sed la afero estas, ke la kulturo esperanta gravas. Ni devus povi semi tion, ĉar mi memoras, kiam Maurice Lewin kaj Montague Butler parolis per Esperanto al dekoj kaj centoj kaj eĉ miloj da lernejoj, bazlernejoj en Anglujo, ili ne parolis pri Esperanto, ili parolis pri Zamenhof kaj ĉio, kio okazis al Zamenhof, kaj la infanoj estis fascinitaj pri tiu evoluo, fascinitaj, kaj tio kaptis la intereson. Ni devas scii, ke ni semas kaj semas konstante, ĉu ne? 100 semoj perdiĝas, 1000 semoj perdiĝas, tamen 2% de tiuj, kiuj aŭdis pri Esperanto, povas veni al Esperanto. Mi ne scias, ĉu ni eĉ atingis tion per Duolingo, sed ni vere devas instrui la eksteran kulturon, sed eĉ pli grave estas uzi Esperanton por instrui la kulturon de aliaj landoj, por instrui, ke ne nur nia kulturo validas, kaj ni vivos daŭre nian kulturon, kaj vi devas akcepti nian kulturon tute bone. Sed ĉu mi estas preta lerni de via kulturo? Ĉu ni estas preta lerni pli internacian kulturon? Kaj kia estas la nova internacia kulturo? Kaj ni multe diskutis en nia kurso, ĉu ekzistas internaciaj normoj de etika konduto, kiuj ni povus sekvi, ĉu ne? Kiuj ni povus instrui, kiuj devus esti parto de la Esperanto, kiel ĝin konceptis Zamenhof, unue kun hilelismo, kiu ne sukcesis, ĉar ĝi ne sukcesis kun judoj, ne sukcesis kun nejudoj, li transiris al homaranismo, kiu estis pli sukcesa, la interna ideo. Esperanto ne povas ne havi internan ideon. Vi apenaŭ povas lerni Esperanton kaj ne pli amikiĝi kun aliaj personoj. La poliglotoj trovis tion. Multaj lernis lingvojn, ĉar ili interesiĝis pri lingvoj, aŭ volis rivali aliajn. Mi konas 20 lingvojn, ĉu ne? Ja, sed vi povas diri nenion inteligentan el iu ajn en tiuj lingvoj, ĉu ne? Sed tamen la afero estas pri tio, ke la poliglotoj komencis interesiĝi pri aliaj kulturoj, pri la homoj malantaŭ la lingvoj. Tion ni devas ankaŭ kuraĝigi. Do ni devas instrui nian propran kulturon, niajn kulturajn valorojn, sed ni devas interkonsenti, ĉu ni havas interkonsenton pri la kulturaj valoroj de Esperanto mem, sed ankaŭ ni devas serĉi internaciajn universalajn kulturajn valorojn kaj helpi al la homoj interrilati kun aliaj pere de tiuj komune dividataj valoroj. Multan dankon, Duncan. Mi bedaŭras, ke ĉiuj estas ĉe mute, ĉar se ne, vi aŭdos grandan aplaŭdon. Sed ni... Ho, ne gravas. Multan dankon. Multan dankon. Mi kore dankas al vi. Mi aplaŭdas vin, ke vi eltenis bone, ĉar mi intence ne parolis malrapide. Mi memoras, mi diros unu alian ŝercan aferon. Doktoro Ivo Lapenna parolis sufiĉe rapide, ĉu ne? Kaj venis iam virino al li, estis maljunulino, kaj diris: "Doktoro Lapenna, ĉu vi ne povus, por helpi nin, paroli iomete malpli rapide?" Kaj doktoro Lapenna diris: "Kara sinjorino, mi petas, ke vi aŭskultu pli rapide." Jes, ja. Ni devas lerni tion, sed ni povas per la blogoj, per la radio, per ĉio, per video, uzu videon, vi lernos rapide. Estas videoj kun subtekstoj, vi lernos multe pli rapide ol kiu ajn alia lingvo, kaj poste vi povos kompreni ĉiun mian vorton, eĉ se vi estas postkomencanto. Jes. Do, baldaŭ ni havos la kunsidon pri Discord. Do, dankon al ĉiuj, kiuj ĉeestas ĉi tie nun, kaj baldaŭ ni komencos la venontan kunsidon pri Discord. Dankon, Duncan. Belege, do, ĝis revido al ĉiuj. Mi restos kun vi, kiom mi povos, ĉu ne? Jes, dankon. Mi komencos mian parton post 5 minutoj, por ke homoj povos uzi la necesejon inter la du aferoj. Saluton, amikoj. Mi estas ĉi tie. Mi ne havas ĉiun bildon, kiun mi devas havi por formale enkonduki la venontan kunsidon. Sed ni estas kun Charlotte Burton. Saluton, Charlotte. Kaj ni ekscios, fakte ni lernos pri Discord, kaj tio estos granda avantaĝo por ni. Do, kial? Kaj kio ĝi estas? Do, ni prezentas al vi Charlotte Burton. Ŝi plenumas multajn rolojn en Esperantujo, kaj dankon por esti kun ni, Charlotte. Ne dankinde. Se estas bone al vi, mi atendos 2 minutojn plu, por ke homoj povus uzi la necesejon, akiri trinkaĵojn kaj tiel plu. Kaj post 2 minutoj mi komenciĝos. Certe. Ŝajnas, ke nia teknologio pri Zoom ĝis nun funkcias tre bone por ni, por la kongreso. Ĝi estas bona, matura ilo. Jes, do. Mi komencu. Jen. Do, Jen vi vidas mian Discord, nia Discordo, ĉe ĉi tiu estas por, tiu estas nia simbolo. Mi bedaŭras. Mi tiom longe silentis, ke mi ne plu memoras kiel paroli. Do, atendu kun mi. Tiu estas la signo de Esperanto-USA. Kaj se oni movas la muson sur ĝi, ĝi diras "Esperanto-USA Reta Kongreso". Kaj jen, babilaĵo en Discord. Dankon, amuzulo. Do, vi venos en nian ĝeneralan kanalon, kiam vi unue iras kun ni. Vi vidas, nu, ĉi tiu estas sur vera komputilo. Kompreneble, ĝi aspektos iom malsimile, se vi uzas la poŝtelefono, sed oni povas vidi la partoprenantojn kaj supre la membroj de la loko K. Jen mi, jen Filipo, kiu ĵus prezentis min, kaj aliaj membroj de la loko K. Se vi volas komuniki kun ni, oni povas fari tiel, kaj ĝi diros al ni: "Hej, jen, iu volas paroli kun vi." Do, mesaĝu tiel. Sub lia komento estas reago. Do se mi volus reagi al lia komento, mi movus la muson sur lia komento kaj klakus tiun vizaĝon. Kaj jes, mi konsentas. Nun kelkaj diversaj homoj diskutos por ke vi povus vidi. Vi povas vidi, ke nun, kiam mi parolas, ni havas 5, 6, 12, do ni havas, nu, sufiĉe multe da membroj ĉe nia Discord. Kaj oni povas iri al ĉi tiu kanalo, rolojn, por elekti la rolojn. Tie oni povas, nu, mi volas kompreni, pri kio tiuj ĉi parolas. Do, ho jen! Tiuj mesaĝoj estas la plej gravaj. Do, skribu komenton kun la ĝustaj emoĝioj, kaj iu administranto donos al vi la rolojn. Mi uzas la pronomoj ŝi. Mi estas C1 nivelo kaj devenas el Usono. Do, mi volas montri tion al aliaj homoj, por ke ili pli bone komprenos min, do mi povas tajpi kaj ĝi montros al mi la emoĝio. Malfeliĉe, Discord ja estas anglalingva afero, do mi tre bedaŭras pro tio. Sed, jes, la roloj povas esti uzataj por identigi homojn. Kiu estas tiu Jordan homo? Do, ho, li estas loko K-ano, uzas la pronomojn li, estas el Usono, kaj parolas je la C1 nivelo. Do, mi ne devos helpi lin tiom multe pri la gramatiko. Mi ankaŭ povas trovi tiun informon per klaki la nomojn en la membrolisto. Kaj ĝi montros, kial tiu homo havas la purpura koloro. Ho, ĉar li jam elektis pronomo, kaj tiu ne. Kaj iu homo nur elektis la nivelo, sed ne pronomo, do havas la verda koloro tial. Discord estas havebla en diversaj nacilingvoj. Mi ne kredas, ke estas havebla en Esperanto, sed mi ĝojus esti malĝusta pri tio. Jen homoj verŝajne demandas. Mi respondos tiun demandon post momento. Ni havas krokodilejo, kie oni povas paroli per la denaska lingvo. Tio estas bona afero, ĉar ni havas kelkajn komencantojn en niaj diversaj kanaloj, kaj eble tiuj bezonos helpon. Ho, mi ne memoras kiel diri tion en Esperanto. Mi krokodilu ĉi tie. Oni povas prezenti sin kaj diri al la aliaj: "Jen mi estas, mi estas tia ĉi homo, tial vi devas koni min", kaj tiel plu. Ni havas aligatorejo, kie oni povas paroli nek en la denaska lingvo, nek en Esperanto, sed se vi nur volus praktiki aliajn lingvojn, ĉar kelkaj el ni ja estas lingvemuloj, vi povus praktiki lingvojn en la aligatorejo. Ni havas diversaj temaj kanaloj. Se vi volas paroli pri filmado, vi povas diskuti ĉi tie. Se vi volus prilabori tradukado, vi povus prilabori ĝin ĉi tie. Se vi volas diskuti politiko, vi povus ĉi tie. Aŭ se vi havas iajn ideojn pri projektoj, aŭ mi estas tre fiera pri ĉi tiu projekto, kiun mi jam faris, aŭ mi havas ideon pri projekto, sed mi ne scias la detalojn de ĝi. Eble iu povus helpi vin trovi la detalojn pri via ideo. Aŭ eble vi volus helpi pri projekto, sed vi havas nenian ideon, kion fari. Vi volus fari pli, aktiviĝi pli en Esperantujo, sed kiel? Do, venu al ĉi tiu kanalo pri projektoj kaj diskutu kun la homoj ĉi tie. Mi volas helpi. Ĉu iu bezonas helpon pri siaj projektoj? Mi kiel LKK-ano povas veni al tiu rol-kanalo kaj diri: "Ho, tio estas li kaj Usono." Do, jam Usono, li. Kaj mi faros la aliajn poste, mi promesas. Mi sendis al vi retpoŝton, se mi jam ne sendis al vi retpoŝton kun... Dankon, amuzulo. Se vi jam ne ricevis retpoŝton de mi, aŭ atendu iomete, ĉar mi ankoraŭ parolas, aŭ redonu al ni la informon, la retpoŝton. Kelkaj el la retpoŝtadresoj, kiujn mi provis elsendi la informon al tiuj, la retpoŝtadresoj ne estis ĝustaj, ne funkciis, do eble vi mistajpis ion, kaj provu denove. Kaj mi ankaŭ provos denove resendi al vi la ligilo al niaj Zoom-kunsidoj, la ligilo al nia Discord. Vi povas vidi ĉi tie sube, ke tiuj tri homoj diskutas per la vokaj kanaloj, povas voĉe konversacii. Do vi povus havi tiajn voĉajn konversaciojn, kaj tiel plu. Vi povas nur diskuti tekste, se vi preferas, kiu ofte estas helpo por komencanto, nu, helpis min, kiam mi estis komencanto, ke mi povis paroli nur tekste, ĉar tiel mi povis serĉi la vortaron, tajpi, serĉi la vortaron, tajpi. Kaj tio povus helpi pri la konversacio, la flueco de konversacio. Mi povas ŝati tiujn komentojn. Do, se mi volas partopreni tiun vokan kanalon, mi klakus ĝin. Mi povus diri, ke mi volas muti mian mikrofonon, kaj mi volas muti la aliajn sonojn de tiu kanalo nur momente, estas tro da sono nun, kaj se mi volus, mi montros al vi. Do, jen, konektita, kaj saluton. Mi silentigu min, kaj nun mi volas malkonekti, malkonektu, kaj mi ne plu estas en tiu voka kanalo. Dankon al la afablaj homoj ĉi tie. Dankon al la afablaj homoj en la babilejo, kiuj plue kaj plue montras ĝiajn kapablojn por ni. Nun mi paŭzu por vidi demandojn. Ĉu estas demandoj el la homoj en Zoom? Andreo, mi vidas, ke vi levis la manon. Ĉu vi havas demandon? Ĉu mi levis la manon ĉi tie? Ne, mi ne. Ne? Ho. Do. Ĉu estas aliaj Esperanto-grupoj, kiuj uzas Discordon? Jes. Oni levas la manon per la ekrano participants, partoprenantoj. Nuntempe la konkurencaj sistemoj estas ege multaj, Slack, Asana. Kiuj estas apartaj avantaĝoj de Discord? Nu, ni elektis Discordon, ĉar ĝi permesas multajn konversaciojn samtempe en pli-malpli la sama loko, do estas pli simile ol la konversacioj, kiuj okazas en vere persona kongreso. Kutime, kiam oni partoprenas kongreson en Esperanto, estas multe da konversacioj ĉie, kaj tiuj du parolas pri tiu afero, tiuj du parolas pri videoludo, tiuj pri lingvoj, kiujn ili ŝatas, tiuj pri gravaj politikaj aŭ religiaj aferoj, kaj ĉiu nur babilas amike inter si mem. Kaj se mi partoprenas tiun politikan, religian konversacion, sed aŭdis, ke tiuj, kiuj priparolas lingvojn, diras ion interesan, mi povas subite iri al tiuj kaj diskuti kun ili kaj partopreni tiun konversacion. Kaj Discord permesas tiajn aferojn. Oni povas diskuti politikon en tiu kanalo, sed ankoraŭ spekti la konversacion en la Aligatorejo, kie homoj diskutas per diversaj lingvoj. Kaj mi povus ankoraŭ veni al la Projektoj kanalo kaj vidi, kion oni diras pri tiu projekto, kiu interesis min. Mi povas voĉe paroli, aŭde kun aliaj esperantistoj. Do tio estas bona oportuno por multe da homoj, precipe en pli malgrandaj lokoj en Usono, kiuj estas tre for de aliaj esperantistoj, ĉar Usono estas granda lando kun urboj, kiuj estas tre for unu de la alia. Ni ŝatas la povon havi diversajn konversaciojn, kiuj okazas samtempe en la sama loko, kaj ekzemple Telegramo, vi rajtas havi unu konversacion aŭ almenaŭ unu konversacia loko, kaj estas tre facila perdi, maltrafi kaj tiel plu la konversaciojn, kiuj okazis dum aliaj konversacioj. Povus esti konfuziga, se multaj konversacioj okazas samtempe per tiuj aliaj manieroj. Ni povus havi tiu ĉi Zoom-kanalon, sed estas malfacila, se nun pli ol 100 partoprenantoj estas ĉi tie, estas tre malfacila havi konversacion kun 100 homoj samtempe. Nesinkrona voĉaj mesaĝoj ne eblas. Ne, mi ne kredas, ke tiuj eblas per Discord. Mi ankaŭ povus, mi denove disdoni la ekranon. Mi ankaŭ povas private mesaĝi aliaj membroj. Do se mi volus sendi mesaĝon al Filipo, mi klakus sian nomon kaj mesaĝus: "Saluton! Vi estas fama!" Kaj jen, ni havas privatan konversacion, kiun aliaj homoj tute ne povas vidi. Kaj li ricevas anoncon ĉe lia aŭ komputilo, aŭ poŝtelefono, aŭ iPado kaj tiel plu. Kaj tiel li scias, ke mi sendas al li mesaĝon. Ho jen, li respondas: "Dankon, sed ne tiel fama kiel vi." Jen, Filipo mensogas antaŭ vi ĉiuj. Do, mi paŭzu tion. Jes, private mesaĝi ankaŭ eblas per Zoom. Ni ŝatis Discord pli ol Slack por la diversaj konversacioj, pro tio ke unue, Discord neniam forigos iuj mesaĝojn, krom se ni dirus: "Forigu tiun." Slack nur konservas ĉu 10 000 mesaĝojn senkoste, sed Discord ĉiuj. Do ni povus uzi ĝin por pli longa tempo. Kaj ni povus paroli unu kun la alia kaj voĉe, kaj eĉ per videoj, do ĝi donas gufujo kaj tiel plu. Oni povas konservi la chat de Zoom, sed devas diri al Zoom. Discord aŭtomate faris ĝin. Provis Jitsi kaj trovis, ke la kvalito ne estas tiel bona. Do, aliaj programoj ekzistas, sed Discord havas multajn povojn, kiujn ni bezonas aŭ volus por ŝajnigi ĉi tion pli simila ol kutima kongreso kaj montri al la junuloj, ĉar tio estas alia afero, kiu estas kara al ni. Ni volas, ke la junuloj en Usono povus vere partopreni la internacia movado, kaj tio povas esti tre malfacila en Usono, ĉar ĉio estas tre altekosta ĉi tie, kaj vojaĝoj estas altekostaj, kaj estas malfacile akiri feriaj tagoj de la laborejo kaj tiel plu. Do, tio faciligas por la junuloj, kaj multe da junuloj jam konas Discordon. Jes, ni ŝanĝos la servila nomo post la fino de tiu ĉi kongreso. Ĝi diros, post la kongreso, ĝi simple diros Esperanto-Usono. Ankaŭ estas Discord-servilo por la Reddit-grupo por Esperanto. Estas kelkaj, kiujn mi ne ĉiujn konas. Nur momente. Kie mi akiris mian T-ĉemizon? Tio estas de Tejo. Mi tre ŝatas ĝin. Do. Se vi havas aliajn problemojn aŭ demandojn, ni facile povas respondi vin ĉi tie en Discord, kaj tre ĝojas fari tion. Charlotte, se vi neniam antaŭe uzis Discord, ke ne havas ĝin en via komputilo, ekde la komenco vi bezonos ligilon de vi aŭ de iu por esti en nia Discord, ĉu ne? Vi komencos per via helpo. Jes. Jes, mi sendis la ligilon al nia Discord-servilo en tiu sama mesaĝo, en kiu vi ricevis la ligilon al ĉi tiu Zoom-kunsido kaj al la programo, kaj salutis vin nome de la loko K. En tiu sama retpoŝtmesaĝo estas iu ligilo al nia Discord-grupo. Bone. Oni devus alŝuti la programon al via poŝtelefono aŭ komputilo. Oni devus kreu konton en ĝi, sed tio estas sufiĉe facila. Ĝi demandos al vi kelkajn aferojn, vi respondus, kaj jen ni aperas. Oni ankaŭ povas vidi, ke tiuj estas aliaj, mi havis aliajn servilojn je la maldekstra flanko de la ekrano. Discord estas tute senkosta. Tio estas alia bona afero pri ĝi. Estis en la mesaĝo, kiun mi sendis al ĉiuj, estis ligilo al discord.com, kaj tio estas nur al la ĉefpaĝo de Discord. Estis dua ligilo pri Discord en la retpoŝto, kiun mi sendis al vi, kaj tiu estas iom pli longa kaj havas diversajn literojn ĉe la fino. Mi sendis ĝin al ĉiuj retpoŝtadresoj de la homoj, kiuj aliĝis al nia kongreso. Se vi ne ricevis ĝin, bonvolu denove aliĝi al la kongreso, kaj ni provos resendi. Mi povos resendi tiun retpoŝton al ĉiuj partoprenantoj tuj post ĉi tiu diskuto. Okazas demando pri la kanaloj, kiuj kreos novajn kanalojn, jes. Kaj nur la LKK povas krei novajn kanalojn. Se vi volus sugesti novan kanalon, nur tajpi aŭ sendu privata mesaĝo al iu LKK-ano, aŭ tajpu komenton, kiu diras: "Ĉe LKK, mi volas sugesti kanalon pri..." Kaj ambaŭ tiuj aferoj informos nin pri via sugesto. Kaj la mesaĝoj en Discord daŭros ĉiame, ĉu ne? Ili ne malaperos. La mesaĝoj, ekzemple, kiam ni metas ideojn en projektoj, tiuj mesaĝoj kun la ideoj ne malaperos post monato aŭ jaro, ili restos tie. Por ĉiam, jes. Por ĉiam, jes. Aŭ vi povus, se vi skribus mesaĝon kaj pensus: "Ho, tio estis terura ideo", vi mem povus forigi tiun mesaĝon, sed se vi ne vi mem forigas ĝin, ĝi restos ĝis kiam ajn. Do, iu sugestis kanalon pri vegetaranismo, veganismo, do mi povas krei tion, kaj ĉiuj tiuj, kiuj povas, kiuj estas ĉe la Discord, baldaŭ vidos ĝin. Kaj jen, ni havas novan kanalon. Ni ne bezonas pliajn administrantojn nun. Mi supozas, ke la LKK de ĉi tiu kongreso kaj la estraro de Esperanto-USA estos la administrantojn de tiu servilo. Demandoj pri interfaco, pri esperantigi la interfacon, devus iri al Discord mem, ne al mi. Mi nur estas uzanto. Ĉu estas protekto kontraŭ vandaloj? Iom jes, estas administrantoj, mi povus forigi iun, se iu estas vere aĉa, atakas la aliajn membrojn kaj tiel plu, ni povus forigi ilin kaj bari ilin de komenti aŭ de vidi kaj tiel plu. Do, se vi vidas problemon en tiu Discord kaj iu estas terura homo, sendu mesaĝon al iu administranto kaj ni helpos. Kaj se temas pri privata mesaĝo, jes, kaj iu ĝenas iun alian per privata mesaĝo, administrantoj ne scios tion krom ke vi informos nin. Do, se vi vidos ion ajn nedecan aŭ netaŭgan komenton, informu iun administranton. Ĉu ne? Jes. Bonvole. Ĉar ni ne povas vidi la privatajn mesaĝojn. So, mi nun resendas tiun mesaĝon kun la ligiloj al ĉiuj, kiuj estas en nia listo. Do atendu momenton. Se vi plue ne akiras tiun mesaĝon, ĝi estas pro tio, ke vi mistajpis la retpoŝtadreson. Mi serĉu, ke ĉiuj estis ĝustaj. Forigi tion. Kaj do, mi ĵus resendis. Resendas. Espereble vi ricevos. Iu demandis pri la vokaj kanaloj. Tiuj estas kanaloj, kie oni rajtas konversacii laŭte. Same kiel per la telefono, vi ankaŭ rajtas konversacii kaj montri la videon, same kiel ni faras ĉi tie, sed estas nur por babilado kaj tiel plu, ne por grandaj gravaj aferoj, kiel la solenaj malfermoj. Ĉu ni rajtas inviti aliaj homoj por aliĝi al la Diskorda grupo? Ni preferus, ke vi invitu tiujn por aliĝi al la kongreso mem, same kiel vi, kaj se ili faros tion, ni mem donos al ili la ligilon. Kaj se tiu ligilo malaperas aŭ ili ne plu povas fari tion, vi rajtas membriĝi al Esperanto-USA, kaj tiel oni povas ankaŭ uzi la servon. Jes. Ĉu vi permesas aliajn reklami bonajn retajn esperantajn kunvenojn en la ĝenerala kanalo? Certe jes. Reklamu, montru la komunumon de Esperantujo al niaj homoj. Estas multe da homoj en tiu Discord kaj en ĉi tiu kongreso, kiu neniam antaŭe povis partopreni kongreson, aŭ pro mono, aŭ pro tempo, kaj tiel plu. Kaj ni volas, ke ankaŭ tiuj homoj povos vidi la kulturon de Esperanto por si mem. Iu, kiu havis problemon pri la ekrano, nun ne respondas al siaj klakoj. Mi ne scias. Tio estas teknikaj problemoj, kiujn mi ne povas respondi. Rolojn. Mi povas ekspliki la rolojn. Tiuj estas nur por helpi al aliaj homoj vidi, kiu vi estas. Do mi vidis tiun homon, kiu uzas la nomon Puzzler, kaj tiu homo, mi ne scias kiajn pronomojn uzi por tiu. Do, se mi ne scias kiajn pronomojn uzi, mi povas alklaki la nomon, kaj ĝi nun diras "li". Ho, do tiu estas li. Tiel mi scias kiajn pronomojn uzi, kaj povas esti pli afabla al niaj karaj homoj. Ankaŭ povas diri al oni el kiu lando tiu estas, do tiu homo estas el Brazilo, kaj ne tute gravas, sed estas interesa afero. La roloj ne estas necesaj, sed povas helpi aliaj homoj scii iom pli pri vi. Se vi uzas saĝtelefono por Discord, ĉio aperas iom malsimile. Ekzemple, vi devas klaki la etajn homojn sur la supera dekstro por vidi, kiu estas tie, kaj klaki la nomojn tie por vidi la rolojn. Kaj vi devas klaki la tri liniojn en la alia angulo de la ekrano, kaj povos vidi kiujn kanalojn kaj tiel plu. Do, ĉu eblas ŝanĝi al mia vera nomo? Jes, vi devas povi ŝanĝi la nomon nur en tiu unu servilo. Momenton. Share screen. Do, se mi volus tion fari, mi klakus ĉi tie, apud la nomo de la servilo, kaj povas, oh, mi malpravas, mi tute malpravas. Mi klakus tie, kaj povus ŝanĝi aŭ tie, kaj jen, nickname. Mi bedaŭras. Mi estas tia homo, kiu devas vidi antaŭ mi povus ekspliki. Do, klaku apud la nomo de la servilo kaj ŝanĝu kromnomon. Kaj tiel mi povus ŝanĝi ĝin de Ĉaro al mia vera nomo, se mi povas literumi mian propran nomon. Do, tiel oni farus tion. Jes, vi povus elekti la emoĝiojn apud la GIF-butono je la dekstra flanko. Ĉu Esperantaj lecionoj de mi okazos per Zoom aŭ Discord? Ne. Mi bedaŭras. Ĉio en la programo okazos per Zoom. Esperantaj lecionoj de mi okazas ie en mia YouTuba kanalo. Ne, mi ne diris, ke ne eblas uzi. Oh, do iu diras, Betty diras, ke mi fakte uzas Discord en Esperanto, do eble tio povas. Povas esti. Dankon, Betty, mi ne sciis tion. Do eble se iu scias kiel fari tion, ili informu nin en Discord pri kie ni klaku kaj tiel plu, ĉu ne? Ni uzos Discord por lerni pri Discord. Jes. Bonega ideo. Kaj dankon al ĉiuj por la pacienco, dum ni provas doni al vi la rolojn. Se vi devus atendi iom da tempo, estas ĉar ni iam devos dormi. Du homoj, iu kaj sia edzino, uzas apartajn komputilojn. Ĉu iu komprenas, kial la parolo diferencas je ono de sekundo? Verŝajne estas pro tio, ke vi ne estas en la sama loko en la domo, kaj la vifio aŭ kio ajn devas iri al alia loko. Do, ni havos paŭzon nun antaŭ la sekva sesio. Kaj Filipo, ĉu vi memoras, kio estos post ĉi tio? Ĝi estos la kunsido de Abraham Palmer pri reciproka kredito, la blanketo por kreemo. Do, mi ne scias precize pri kio temas pri. Do, mi certe ĉeestos, kaj mi nun memoras, ke mi haltos la videon al YouTube por ne fari ĉion en unu videon. Do, mi haltos la videon nun. Bonege. Kaj multan dankon, Charlotte. Nedankinde.